amene anagwiririra ana awiri wa zaka 9 komanso ndi wa zaka 15. Chigamulo chinali lero ndiye tikufuna timve ndithu kuti chigamulo chimenechi chayenda bwanji. Mukudziwa inu nkhani zogwiririra zili ponseponse, ana akugwiriridwa pafupifupi tsiku ndi lililonse tikumakamba nkhani yoti ana agwiriridwa. Tinazo chidwi kwambiri zimene timve kuti chigamulo chomwe landira ndi chotani komanso zimachitika bwanji zimenezi. Dzina langa ndi Abel Zulanga, takhalani pomwepo. Ine ndine Superintendent Prescott Zuze Mwaiulipo, ndine Regional Prosecutions Officer kuno ku South. Chabwino, timadziwa kuti mlandu wa Amos Kumbani ogwiririra chiweruzo chinali lero lino ngati prosecutor timafuna titadziwa kuti mlandu wayenda bwanji. Mlandu umenewu ndingafuna kuti zonadi wachitika lero kana kuti chigamulo chachitika lero ndingafuna kuze motere unena kuti ndithu munthu amene iyo Amos Kumbani amene ali woyimbira mlandu atapezeka olakwa akapezeka kuti ampasa zilango chifukwa chakuti odandaula tikanoti ndi anthu awiri, ana awiri, tsikana mmodzi wa zaka 9 wina wa zaka 15. Nkhani zake ndizonena kuti zikamba ameneyi amayimbira mlandu woti anagwiririra kapena kuti defilement, anapanga defile wa ana amene ali azaka zosakwanira amene zochepera 16. Tikufuna timvese kuti mwina kugwiririra kumene kumachitika motani. Timamvesedwa kuti ana amene wandi abanja limodzi. Yes. Ndiye timafuna mutitsimikize penepo kuti ndi abanja limodzi komanso zimachitika motani. Siko kwambiri. Ana amene wandi zonadi anali abanja limodzi koma amakhala nyumbamo ngati ma step daughter, right? Chifukwa kuti mayiwa anabereka nawa ndi bambo ena. Kotero kuti anawa amabwera nyumbamo kuzagwa amayiwa amukoma kwatidwa ndi bambowa. It's like mayiwa amabwera nyumbamo ali ndi ana kale. Mwana mmodzi wa zaka 9 wina wa zaka 15. So anawa walizi bambo anali ngati ma step daughter. Kapena kuti anawa abeza. Kugwirira kumene kumachitika motani, kafukufuku wanu munazama motani kuti mudziwe kuti ana onsewa amagwiririra. Ziko kwambiri. Chimene chinachitika nchonena kuti kafukufuku anachitika kunena kuti tizindikire kuti chinthu zimachitika motani, chifukwa kuti anzathu akubanga polisi analandira report kunena kuti kwachitika nchitidwe ogonana ndi ana, ndiye kafukufuku anayamba kuchitika. So kafukufuku atachitika kunapeza kuti ndizoonadi kunena kuti akulu amenewa Amos Kumbani amagonadi ndi ana osakwanira zaka below 16 years. Chimene chimachitika nchakuti menda kutokozera kuti anawa analopeza ma step daughter. Ndiye bamboyi anatengera pa advantage kunena kuti nakasi ndi asi ana ake. Ndiye chimene amapanga ndiona kuti anaja amauza kuti no, I think papa ndakambira ndi mai anu kunena kuti tifuna tikhumire business. Zibamboyi amapanga business yogulisa mabattery phone. Kotero kuti amanama kunena kuti amanamiza nawa kuti ndakambira ndi mai anu kuti tikozomapanga tikozomagona nawo tone kuti business ikhale kupita patsogolo. Ndiye izizo ndikana kuti oyimbira mlanduwi anakwatira mayiwa mu chaka cha 2018 pamene ankapeza ndi ana awiri amene amabwera nawo mayiwa. Ndiye bamboyi wakhala kupanga zimene zozo kuchokera mu chaka cha 2018 mpaka na chaka cha 2020. Kotero kuti anawa chimene chinawulisa kwambiri tonena kuti mu August 2020 chaka chomwe chimwe pamene bambowa anagwirizana ndi mayiwa kunena kuti tinyamuke pano patadzikira ku Mozambique chifukwa kunoko business sikudani sikuyenda kuti anawa akhala kugona nawo kuyambira mu 2018 mpaka na 2020. Mu 2020 August pamene amanyamuka ndi kamwana ka 9 years kuti nako ku Mozambique kuja akhala nako mu August mpaka na November. Ndiye kuti kamwana kakang'onoka kamadwala chifukwa chakudwala kuna zinapangisa mayiwa kukwayikira kuti kuchitika ndi chani. Nkuti kamwana ka 15 years kacha kanatsala kana kupita kumudzi kumulanje kwakhala ndi aziko kwake. Ndiye chinachitika nchonena kuti ali ku Mozambique kuja chifukwa chakudwala kwa mwanayo mayi ake anamfunsa mwapadera kuti kuchitika ndi chani. Mfuti muzokhala bwanji ndi mwana chamadanda kuti mimba muzomakanga la ABCD kumafuna kuza madanda la mbiri acha. Ndiye mayi acha anakhuzidwa kuti ngazili choncho ndiye kuti ndikutumizeni kana chifukwa kunoko ndi dziko la chilendo ka Mozambique. Singati kukwanisa kupeza mankhwala amene zimakhalika ndi kwathu malalo. Ndiye anagiriza mayi acha anayimbira akulu awo
akulu amene timati mayi ane Gadeza amene wamakhala ku Bangwe kwazo kuti ndikuntumiza mwana kuchula dzina lake ndo ndikuntumiza mwanayo kuti mumuthandize kuti anaye kuchipatala. Anali asanaulule ku Mozambique mwanayo. Mwana anaulula ku Mozambique kunya kuti bambowa akhala kugona nane kuyambira tili ku Malawi. Kwauza mayi yake ku Mozambique. Koma amatiopseza kuna kuti mukangolula kuyambira ku Malawi kuti mukangolula ndikuphani kumaso mayi ano ndi apa. Kumaso akuti mwanayi akagona naye amapasa soka ngati drama ili katwande kwacha hadide kwacha so mwana uja polinga linaso kuti angasi amaopa na kuti ndikaulula ndoti is either ineyo una ndipedwa maso mayi banja tani kodi banja lita kumaso kuza kupedwa umene ndezi machitika zimene zozo kuti mayi ajaso asakutanda kusauza kwenda kali konse so zimakaulukira ku Mozambique kumene Mozambique amakaulula kuna kuti iyayi baba akhala kupanga zimenda fuko zazi ndiye pamene mayi ajamaka amapanga chiganiko kuti mwana yitulize kuti ku Malawi kuti akalande chithandizo ndana zayimbira mayi ane Gadezawa kuti mwana mayi ane Gadezawa noti ndi akulu awo amayi amene ali Mozambique kunena pano ngati mwina amayi abwera ndo tabwera pano pa koma mimi ndikapanga question siyana sanatani kodi asanabwere choncho chimene apanga mayi wachisisa ndi noti akangomva zona kuti bambo wakhala kupanga izi kwana awiliwa mayi aja nangosunga chisisi ngopanga report ku Malawi kuno kuti mwana ndikuntumiza koma amene amperekeze ndi bambo amene amperekeze ndi accused woyimba mlandu uyi amene amamugwiririra kuti andi amene atamperekeze kuti nthawi imeneyo anayakapanira atakandana kanji ndi mayi akunowa mayi Gadeza ane Gadeza akulu awo ina kuti amene amtumiza mwanayo ndino kuti inuyo muonesese kuti mupange kafukufuku mwanamiko kuti zimakhala bwanji zonse nzoti woyimba mlandu isamakani samadziwa makona ngati kwangoperekeza mwana ku Malawi ndiye atapita kunoko sopano mwanaye oyimba mlandu atakamusiya mwanaye manja mwa mayiwa anamfunsa mafunso mwana uti polinga ndinaso ndi statement imene anapereka mayi ali ku Mozambique mayi awana ndiye anafunsa mafunso mwana uja komanso anaita ndisanso wamkuja anapita kumudzi kwako kuja kuti tabwera nthawi ja bwana tsopano kuti ndikupanga kodi tikufunse mafunso bambo ja samadani oyimba mlandu ja samadziwa ndikuchitika ndi chani ndiye mayi zimene zimachitika ku Malawi kuno sopano chabwera tatuse mwana uja ndi bambo aja amene ali victim amene amagwiririra yes victim amene amagwiririra uja plus oyimba mlandu apita naye unodo oyimba mlandu asakudziwa kuti kodi anthu akonza upo wa mtundu wanji kapena akonza njira za mtundu wanji kuti iye yapidwe ndiye mayiwa akuna ku Malawi mayi ane anathamanga kupanga report kuchani ku Bangwe after that apanga interview ana abiro masiyachi so zona akutibwiririra tena mayi athu atangokotera ndani ndi oyimba mlandu menda fokuzira mchamo ndiye hapo mayi aja anapanga report ku Bangwe police police tafuza report wa sa police sana chebwe immediately anathamanga kumukira ndani kodi oyimba mlandu kumbulesa pa station baja kupanga zonse zofunga mezi makhalira mtundu yake pamene timapita kupangana ti fireweja anaitumiza police then aulindo police ataona mene ili nkhaniyo anatutumizia ku Bridgeway so pamene leo timapita kupanga kukabana report mu Bridgeway mutamufusa munthu amene amati chani ndikukhulupirira na polisi ndituma panga kafukufuku wanu amati chani amene ugwiririrayo munthu wogwiririrayi titamufunsa tisanalowe na court timapanga tikucheza anangoyambaso ikankhaniyo kumafotokoza kunena kuti inetu panopo ndikutsutsika kwambiri mumtima kunena kuti ndinapanga izi zosakhala bwino koma zimene mafotokozazo nditaonanso mufailo mene timakati anamutsekulira ngati polisi aid zimalumikizana munjira ina amavomereza kuti sanalani kodi sanachite bwino ngene kuti no ineyo sitine court zonse zimene mufuna kukamba zingafoza kuti kwa court ndimene ili mphamvu yogamula kapena munthu kumpeza olakwa kapena osalakwa koma ineyo ndikufuna kugwira ntchitoyo kuti at least chilungamo chitani kodi chioneke kalingale kuti mchitidwewo wakhala ukukula ndipo kutivuta ndatanga ndithu kukhoti nkhani kwene kuti amvedwa amugamula motani kukhoti muja ndinafotokozera kuti tinapereka timati ma-counts two-counts kuna milandu iwiri wa defilement yokhuzana ndi mwana wa 9 years defilement ina yokhuzana ndi mwana wa 15 years kodi ndikunena pano
mulandu woyambirira wa mwana wa 9 years ampasa 11 years achero kapena kuti apite kundende akakhale moyo wake akaseve ndende kwa zaka 11. Mulandu wina umene umaodandaula nake wa mwana wa 15 years uchi ampasa 8 years achero kotero kuti zaka zonse zikwana 19. Ndiye court inaperekanso order kunena kuti mmene taperekera zilango zonsezi nzoti agwira chimodzi chikatha agwira let's say 11 years akamaliza 11 years akagwira sochani kodi 8 years ngati 19 years Chingerezi timati to run consecutively. Kukhoti amatha kupereka mwayo nena kuti munthu uzirerese uzipange defend ena amapemba for amati lenient ujeni anapempha chani munthu amene zifukwa zomwe amapereka zinaye zotani zifukwa zimene anapereka zimene tinganena kuti kapena ma mitigating factors zinali zonena kuti iye anapempha kukhoti kunena kuti nakasi wa khoti lampeza olakwa ifeyo tinanena kuti ndi first time offender chifukwa sanapalamuleko mlandu tibe umboni lonse tanapalamula kumbuyomo so timafotokoza monekera ndi mlandu umene ulipo ndiye timanena kuti munthu kuwama kupalamula mlandu komabe tinafotokoza because court tinayunikira nakasi makhoti amafuna kuti ifeyo tipereke ndondomeko zofunikira lesi ma aggravating factors kuti zimene zinoza kulisa mlandu ndeziti kuti court ikhale ndi nthawi yabwino yoti ipange chigamulo chofunikira kapena chigamulo choyenerera monekera ndi milandu imene apalamulidwa kotero kuti amafotokoza kuna kuti amapempha court kuti ikhululukire kuti sadzapalamula so wazindikira kuti milandu imene apalamulayo ndiye kuli ikulu komanso anakwisa kuti amapempha court kuti ikhululukire komanso amene kuti zaka zake ndizochepa ndi 34 years anandi zambiri zoti achite kapena athandizire ku dziko la Malawi kotero kuti zina mwa zifukwa zimene anafotokoza zinengati zimenezo zofuna kupempha court kuti ikomere mtima kuti chilangocho chikhale chomvererako inu ndi amene mumazama kwambiri pa ntchito yanu makamaka kankhani akafukufuku mumazama ndithu kwambiri ndikufuna ndimvetse kunena kuti mukafukufuku wanu akunena kuti amapanga zimenezi chifukwa chani mukafukufuku kwapezeka kunena kuti iye zimenezi amapanga zonsezi chifukwa kuti akuti anawo zidadi asinanga kuna kuti achimwene ngati business yana mufuna ichite bwino business yokulisa mabattery phone yo ngana mabanga ndiye kuti mupite mukagone ndi ana anu ana ang'ono chifukwa ana ang'ono ndamene kuthandizireni kuti business yanu ikwere kotero kuti akuti iye mena kafotokozera kuti zinamulimbikitsa kuna kuti akatero ndikuti zimuthandiza kotero kuti chifukwa chintidwe uwo wakhala kuchita komanso amanama kunena kuti izizo ndi amapangazo zoti mai awo anawo amadziwa akuti anapempha koma inalibodza so mapelekana ni asota chifukwa court pofuna kukhazikitsa chilungamo chenichena nafunsa kuti ndizoona kuti kuti mai anawo amadziwa kuti ndi sizoona ndimafuna kuti at least mina ndingothandizira kuti mina kuti investors kuti at least ndivere chisoni kwambiri kuti mina at least mina kuti zione kuti mai awo amatani kuti amadziwa koma in actual sense mai awo anawo samatani kuti samadziwa koma zinthu zamazipanga tonenge chofuna panga post a business yake walongosolapo kuti ilipo nthawi yomwe kuchoka 2018 kufika 2020 business inayamba kuoneka kuti kuchita bwino mene wafotokozera iye akuti sipanalibe nthawi inonse mene zinaoneka kuti business yamba kuyenda mmawa mwake inopeza kuti business imangopitabe pansi pambali kuti asinganamuza kuti apange zimene zonso munjira ina business inapange prosper chabwino ndithu mungapereke mawu otani kwa mtundu wa Malawi ndikukhulupirira ndithu kuti ntchito yogwirira mukudziwa inu wachuluka kwambiri ndikutheka kuti izi ndi zina zomwe zikumalimbikitsa anthu ochuluka kuti azikagwiririra mawu angakhale otani ngati munthu amene munauyamba mlandu mpaka kumaliza tikunena pano munthu wakalowa ku prison ndingafotokoze kunena kuti ngati Malawi tinena kuzindikira kunena kuti ntchitidwe wogwirira nawo ndi ntchitidwe wachabechabe si wabwino komanso tidziwe kunena kuti ngakhale anthu ena amapita muna kwa asing'anga amangoanamiza anthu aja sikuti zinthu zimagwira ntchito chifukwa ndaonera pa mkulu amene amachita kuperekera umboni mkhoti nakuti ndapanga izi kuyambira 2018 mpaka na 2020 koma business mama kuti ikwere moningana ndimene ankafotokozedwa ndi asing'anga mama mwake nkangopita pansi kuti panopa ndi munthu kuti kuzoona kuti economically andendamenekosi mwalongosolapo kuti anawa mwana ameneyi ku Mozambique amamva kupweteka mthupi
malipoti akuchipatala kuti chani mwina condition ya anawa ndiyotani? Okay, ndifotokoza ngati lemane kunkhani za chipatala. Koma zikuoneka kuti mayi amene wakhala akukhala ndi anawa mayi wa Mozambique amafotokoza kunena kuti izizo amafotokoza chilango chitaperekedwa kunena kuti anawa anapeza ndi kachilombo ka HIV andedze kotero kuti amapita nawo kuchipatala kotero kuti akumana ndi treatment. Izizo zimene amandifotokozera mayiwa kotero kuti ndithu ndi zinthu zoti maybe ndinchidoti ndithu ngokhudza ndithu zoti zikumukhudza wina aliyense kuti sizinachite. Mwachidule anawa atenga matendawa kuchokera kwa munthu amene mkulu amene anawa atenga matendawa kuchokera kwa mkulu amene tikunena Amos Kumbani kotero kuti anawa tikunena pano molingana ndi information imene andipasa mayiwa ndiona kuti akumapita nawo kuchipatala panda mayi ake. Ngati prosecutor ndinokhutisidwa ndi chilango chomwe walandira mkulu amene? Ngati prosecutor ndine wokhutisidwa chifukwa chakuti ndikuyang'ana mphamvu zimene zaperekedwa ku court imene timalowa nayo. Court imene timalowa nayo timati senior resident magistrate. Malire awo ndioti akhoza kupereka chilango chosapitirira 21 years. Molingana ndi section 14 ya Criminal Procedure Evidence Court. Kotero kuti ineyo ndikuti ndinokhutisidwa chifukwa chimene tinapempha ku court ndikuona kuti ndinapempha kuti court ifike even maximum punishment ya 21 years. Toni kuti pakhale ndithu the meaningful deterrence. Kuti kwa pena kwa iye amene akupambana mlanduyo aphunzire kuphunziro komanso kwa pena amene mwina akhoza kupambana mlandu kapena akulingalira zopambana mlandu nawonso aphunzire kuti zoonadi mlandu kuti kapalamula ndikuti ifeyo lamulo ibira ntchito life. Menemo ndithu ndi mmene tamvera kwa Superintendent Prescott Zuze mwayi ulipo. Ndithu iwowa ndi amene ali prosecutor wa mlandu umene wa Amos Bamus amene amagwiririra ana kuchokera chaka cha 2018. Ana amenewa wina ndi wa zaka 9 komanso wina wa zaka 15. Chigamulo chaperekedwa kuti alandira ndithu ampasa zaka 19. Zoyambirira 11 koma zinaso 8. Mukhoza kuona ndithu kuti ndi mtunda zaka 19 zomwe akagwira. Ndikutenga zimene zikuchitika makolo amathu muti kumamva kuti pena pake mwana wina akugwiriridwa kapena zikutani musachedwe thamangani polisi agwire ntchito. Chifukwa maperaka zimenezi ndikutheka kuti mwana uja akhoza kupasidwa matenda kumene chifukwa tikumva kuti ana amenewa tabisa ndithu ana amenewa mayina awo chifukwa cha misinkhu ndithu mukhoza kuona kuti ndi ng'ono koma ana amenewa ndithu pakumveka kuti ayamba kulandira maye alavi chifukwa kuti apasidwa matenda amenewa. Dzina langa ndi Abel Zulanga, ni mthokoze Dennis Ng'andu amene anali pa kamera. Tapeza nione ya maprogram osatira. Bye bye. Ndi Abena Chedzanja Nkoma Begete ndine mulutsi komanso mkonzi wa program ya Amayi Tokotani pano pa Mibawa Television. Amayi komanso atsungwana tiyeni ndithu tikaneneze tikachidwa nkhanza komanso tikamva kuti wina nzathu akuchitidwa nkhanza tisasekerere kapena kukhala chete pamene nkhanza zikuchitika pakati pathu. Dzina langa ndi Aida Mwambazi, mulutsi wa program ya Tisewere. Anafe tiyeni nditengepo gawo poulula nkhanza zimene tikuchitiridwa ku school komanso malo amene tikukhala. Dzina langa ndine Yankho Kachingwe, ndimagwira ntchito konkuno ku Mibawa Television. Kukhala munthu wamkazi si chifukwa choti mundigwirire, tiye ndigwirane manja amayi abambo tonse kuthetsa nkhanza zimene zimachitika pakati pathu.